Op in kussentsje leit. No is it de oarloch út, hè? Tige hertlik wolkom yn dizze stille wintertiid. Tsjuster, mar ljocht yn it gebou op dizze Fryske Fesper ein oktober 2024. Jûn is ús foargonger dominee Corrie Tichelaar fan Wommels foar de earste kear. Hertlik wolkom. De deklamaasje sil wêze fertroud mei Sietske Eringa. De muzyk Aleid Stonebrink op fluit en Peter van der Zwaag op it oargel. En we binne bliid dat de hearen fan de technyk derfoar soargje dat net allinnich de minsken hjirre, mar ek de minsken thús meifiere kinne de rêst en de stilte fan dizze fespers. Ik stek no de kearsen oan en Peter spilet muzyk. Us helper is de Hear. O God, sjoch nei ús om. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed en lit ús roppen. Hawwe se dan gjin ynsjoch en ferstân? Taaste se mar wat yn it tsjuster om? Dan wifkje wol alle fûneminten fan 'e ierde. Ik haw jim wol godliken neamd en soannen fan 'e Heechste, allegearre. Mar as minsken sille jim dochs stjerre, likegoed as de foarsten ek falle. Elk mins draacht in ferhaal, in eigen ferhaal. Sis ien fan Sjoerd en Beitske bijvoorbeeld. Dan kinne we sizze en dan fertelt dan wat oer it laach wêr se opgroeid is. Mar lang net alles. Hoe en wat de tiden wienen, wat dy dien hawwe, mei lichem en geast. Hoe elk bern syn of har ynnerlik behang plakt is, kleure is. Yn bibelske taal leit it ferhaal fan in mins yn de namme. Better sein, de betsjutting en de libbenstaak leit yn 'e namme besluten. Mar wat no as je yn dat boek gjin namme krije? Mei it gjin namme hawwe, wat je dien hawwe? Binne je nimmen? Us lêzing fertelt dat de namme Jakob en syn skiednis de kening fan Egypte neat seit. Mar sa as de kening Jakob syn namme net kin, kinne wy de namme fan de kening net. Syn skiednis net, hokker grûn hy opgroeid is net, hoe't it stiet of gongen is mei dat ynnerlik behang fan him. Wie it earst miskien moai fan kleur, stevich, op stevige ûndergrûn plakt? Mar is it ferkleure, te min lym brûkt en dêrtroch loslitten? Fragen dy't by my opkomme as ik it lês. Hoe kin it dat de kening gjin weet hat fan syn skiednis, fan syn lân? Fan dy sân meagere en dy sân fette jierren. Hoe kin it dat ien gjin weet hat fan syn of har skiednis? Yn elts gefal lêze we dat hy kweatinkend is oer dat folk, dy bywenners. Wat mar útwreidet. Stel dat se harren tsjin ús keare. In wet moat der komme. Wis, se binne nedich. We kinne se brûke foar de ekonomy, om foarriedstêden te bouwen. Want dat is sok learbrekkend swier wurk. Dat kin better troch harren dien wurde dan troch ús eigen minsken. Mar eins soene je se leaver hielendal net sjen. Te folle. It lân rekket fol mei harren. En dêrby meitsje se de foarrie ek op. As no de jonges ris by de berte deamakke wurde. In kening sûnder namme. Hoe is it safier mei him kommen? Hoe komt it mei ien safier om sa te tinken? Dan dy twa baaksters mei namme, Sifra en Pua. Froulju, tichtby dêr wêr't kwetsber libben it ljocht sjocht. Dy moatte fan dy nammeleaze kening it libben deadzje. Want jonges, se soenen soldaten wurde kinne en tsjin ús keare. Help oan de ekonomy en deameitsje. Tsjinstridige. Soe dat de namme fan dizze kening wêze kinne? Mar Sifra en Pua meitsje gjin deadlik ûnderskied tusken jonges en famkes. Se sjogge bern. Want se hawwe ûntsach foar libben. Want wit, majesteit, se binne fan oarsprong in folk fan ûnderweis. Se lûke troch de wrâld. Krije de bern ûnderweis sterk en fluch. En as wy komme, is it bern der al. Ja, dy baaksters, se hienen wol humor. Se wienen dohûdich, boargerlik ûngehoarsam, sizze we. Ferset Tsjin de diktator, tsjin de oerheid of tsjin grutte organisaasjes. Dêr hawwe je moed foar nedich. Mar wat is dat eins, moed? Lef hawwe, dapper binne? Yn elts gefal in soarte mei striidberens, krigel. Je hawwe kriich yn je. Net sa fan, sa is it no ien kear, we moatte it hjir mei dwaan. Nee, as je rjochtfeardichheidsgefoel rekke wurdt, kin it, kin de moed samar barre dat it yn je opstiet. Jo ynnerlik behang wurdt oantaaste. By moed is, tink ik, it ynnerlik fan har of syn skiednis of troch dy skiednis behongen mei bepaalde morele feardichheden. It hat net loslitten of it is opnij plakt. En dizze morele feardichheden hâlde jo ek oerein as je ûnder druk komme te stean. Autentyk. Wis seker, it moat goed plakt wêze, want it is in gefaarlike eigenskip, moed. It kin je gesicht kostje, je goede namme en je wurk. En je sil mar kostwinner wêze. Erger noch, je bonken of je neilen. Sels je libben kin it kostje. Moed om op te stean tsjin de gevestigde orde. De Amerikaanske Rosa Parks, de dwaze mem fan Argentinië, Hannie Schaft. En dy frouwen fan Trouw, dy't de lêste tiden opsocht binne, dy nammen, dat wienen koeriersters. Mar folle mear as dat. Se brochten dy fersetskranten rûn, gefaarlik al, mar dêrby ek noch hiel folle dingen mear. En dy hawwe no langsumerhân de frouwen fan Trouw in namme krigen. Moed om op te stean tsjin de festigde oarder. De skiednisboeken stean fol mei sokke moedige opstannelingen, mei soks moedich ferset. En dan hawwe we it noch net iens oer al dy skiedenissen fan moed dy't we net kenne, dy't net opskreaun binne. Lytse ferhalen fan gewoane minsken yn gewoane of ûngewoane omstannichheden. Stimmen dy't opstean yn in gearkomste, wêryn't it sein en bepaald wurdt sil wat ûnrjochtfeardich is. Of op in jierdei, op in besite of ja, yn 'e winkel, op strjitte. Oeral dêr wêr in stim opkomt foar kwetsber libben. Dat is moedich. It ferhaal fan dy twa froulju mei nammen, Sifra en Pua, is wol trochferteld, is opskreaun. Twa froulju dy't ferset toanden yn dy diktatuer fan dy machtige, rike, nameleaze kening. Yn dat boek, wat dan hiet it boek fan 'e nammen. Twa froulju dy't libben bringe, bringe yn in deask lân. We lêze oer har ynnerlik behang. Se hienen ûntsach foar God. Se stienen op. Wêrmei is jo en myn en dyn ynnerlik behongen? Wêrmei is it plakt, kleure? Yn dizze tiden wêryn de myte fan de maakberheid ûnhâldber blykt, mei alle ekologyske en politike spanningen. Yn dizze tiden wêryn we ferhalen hearre fan politisy fier fuort of tichtby rûnom ús, dy't net te heljen utopyske beloften dogge. Problemen bagatellisearje, oaren de skuld jouwe. Wêrmei is myn, jo en dyn ynnerlik behân? Wat hawwe we in moed nedich yn ús hjoeddeiske tiden. Mar dêrby ek ferhalen. Ferhalen wêrtroch we fuorre wurde. Ferhalen dy't ús fertelle dat it oars kin. Ferhalen fan en toch. Ferhalen wêrtroch we ynspirearre wurde. Ús ynnerlik sterker behang krijt. Nije kleuren. Sels kleuren fan de reinbôge. Sterk, fol krêft en libben. Miskien ha jim heard fan de Damdagen, Eppie Dam, dy trije dagen achter elkoar. Ear betoand waard, soene je sizze. Justerjûn, ik sjong by it kwartettekoar, sjongden we yn in folle, bomfolle tsjerke yn Frjentsjer. En hy skreaut, en wy sjongden dat ek, As de reuzen groeie liste, wurde sy in kear sa grut. By Farao en Filistin bisto noch mar in lytse knyn, mar kom oerein en hâld dy net stil, want ien minske makket it ferskil. Ferhalen wêrtroch we ynspirearre wurde. Teminsten, ús ynnerlik behang sterker wurde kin. Dy kening sûnder namme hie gjin weet fan syn skiednis. Neat hie of krige him by him namme. Sifra en Pûa hienen ûntsach foar libben. Ûntsach foar dy namme. Dy namme dy stiet foar tsien wurden fan libben. Frijheid foar elts minskebern. En dan lêze we dat it lân fol rekket. De Israeliten wienen fruchtber. Mar dat doelt net op de kwantiteit, op it oantal, mar op de kwaliteit. Op de kwaliteit fan de tsien wurden dy't yn mienskip werspigele wurde. Dy iene mei dy namme Ik bin wurdt dêryn weerspegele. De Israeliten lykwols wienen fruchtber. Hja wreiden har hurd út en wûnen oan en waarden tige machtich, dat it lân rekke fol fan har. Doe kaam der in oare kening oan it regear oer Egypte, ien dy't Joazef net mear kend hie. Dy sei tsjin syn folk, Sjoch, it folk fan 'e Israeliten wurdt ús te machtich en te sterk. Kom, lit ús har no ferstannich oanpakke dat se net mear oanwinne. Want as wy ris yn oarloch reitsje soenen, dan soe dit folk him wol by ús fijannen jaan kinne en tsjin ús stride en dan it lân útgean. Dat hja stelden wurkmasters oer har oan om har troch swier arbeidzjen derûnder te hâlden. En se bouden sa foarriedsteden foar Farao, Pitom en Rameses. Mar wat mear hja har ûnderdrukten, nammerste mear wûnen se oan en wreiden har út. Dat hja waarden bang foar de Israeliten. Dêrom lieten de Egyptners de Israeliten learbrekkend wurk dwaan. Hja makken har it libben soer mei it swiere wurk yn liem en tichelstiennen en mei alle soarten fan wurk op it lân. Alle wurk dat hja har dwaan lieten wie learbrekkend. En de kening fan Egypte prate mei de baaksters fan de Hebriuwske froulju, dêr't de iene fan Sifra en de oare Pûa hiete. En hy sei, As jimme de Hebriuwske froulju helpe by de befalling, dan moatte jim goed om it geslacht tinke. Is it in jonkje, meitsje it dan dea. Is it in famke, lit it dan yn libben. Mar de baaksters frezen God en dienen net sa't de kening fan Egypte tsjin har sein hie. Hja lieten de jonkjes yn it libben. Doe rôp de koning, kening fan Egypte de baaksters en sei tsjin har, Wêrom hawwe jim dat dien en lit de jonkjes yn libben? En de baaksters seinen tsjin Farao, Omdat de Hebriuwske froulju net binne as de Egyptyske, want hja binne sterk. Ear't de baakster by har is, hawwe se it bern al. We ha lêzen fan Sjifra en Pûa en we hawwe de lofsang fan Maria songen. Yn de Bibel steane folle mear ferhalen fan sterke, moedige en bysûndere froulju. Ik lês foar jim, Kom, sjong it liet fan Eva. Kom, sjong it liet fan Eva, fan libbenskrêft de wel. En sjong it liet fan Sara. Sy laket, mar wurdt mem. En sjong it liet fan Hanna, dy't God bestoarmet mei har klacht. En sjong ek fan Maria, dy't Gods wurd berne hat. Kom, sjong it liet fan Sjifra en Pûa. It befel om jonkjes te fermoardzjen, sy leine it neist har del. En sjong it liet fan Mirjam. It hynstefolk oerlibbet net. En sjong it liet fan Ester, dy't massamoard belet. Kom, sjong it liet fan Tamar, dy't opkomt foar har rjocht. En sjong it liet fan Rachab, dy't leaut en dêrnei docht. En sjong mei Rut út Moab, Oan jo gemeente bliuw ik trou. En sjong ek fan Batseba, sy hat Gods hûs meiboud. Kom, sjong it liet fan Anna, dy't útsjocht nei it ljocht. En sjong it liet fan Marta, dy't Jezus wurden docht. En sjong fan de Maria's, sy bleaun altyd neist him stean en mei op syn brulloft by him oan tafel gean. Litte wy danke en bidde. Goede God, sa oan de ein fan de dei, mei alles wat we hjoed ek wer sjoen en heard hawwe, tinke we oan harren dy't yn dizze wrâld lije, dy't mangele wurde. We tinke oan bern dy't ûnderweis binne, op reis stjoerd binne, sykjend om better libben. En dy't oppakt wurde troch kweatinkers om brûkt te wurden, brûkt foar jild om harren lichem foar ferlet. Goede God, safolle wat je dwaande hâlde kin yn al it nijs wat oer ús hinne dindert. Wêrtroch je hoop en fertrouwen ferlieze kinne. We bidde, wês mei jo goede geast ús neiby om ús te stypjen. En wy as jo minsken oerein komme om elk op eigen plak te rjochtsjen. En dogge nei jo wurden, mei ynsjoch en ferstân. Goede God, wy tankje jo foar al it goede. Safolle wêr we it wurd dankberheid foar hawwe. Dat we hjir yn frijheid byinoar komme meie. Dat we sûnens erfare. Dat der minsken om ús hinne binne dy't fan ús hâlde. Tagelyk binne der ek somtiden soargen yn ús eigen romte. Safolle wat libben skurf en sear makket. Goede God, dat we elkoar net út each en ear ferlieze meie. Foaral net yn kwetsbere tiden. Sa tinke we oan Annemarieke Dykstra. Hjirre foargonger soms, sa hastich út ús allegears libben wei. Samar, net mear. Sa brekber binne we, goede God. Mei se burgen wêze yn jo goede frede. En we tinke sa oan har bern en beppesizzers dy't yn sa'n koarte tiid harren heit en mem ferlieze. Dat der minsken binne om harren hinne as jo hannen en fuotten, jo earen en eagen. En yn harren tinke we oan elk dy't libbet mei gemis, mei gemis fan dy iene, fan je man, je frou of bern of bernsbern, fan je freon, fan in leafste. We bidde by dit alles om moed, om sterk en kleurich ynderlik behang te krijen. Want wat hawwe we dit nedich om te libjen, om jo namme te werspegeljen. Yn stilte alles wat in oar noait foar ús sizze kin. En mei-inoar God fan fier en hein ús heit. As slotliet sjonge wy 244. Yn ús hert en yn ús hûs. Yn ús kommen en ús gean. De frede fan God. Yn ús libben op ús syktocht. De leafde fan God. By de ein nij begjin. De earme fan God om ús te troffen en thús te bringen. Amen.